Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqgar navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, ghoeq siq bala smq nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr nuima maqanr nya laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Yorhaq sanqbof yawhuiq 5 yawzaq 18 hawr-eu yawzaq 37-anr nae 47-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer aer-eu mirnae, Yurdav tsawrhaq aqyuif aqtsu deuq aqyawf-anr saef-eu gharduq noeqtsaev-euq mae. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf-aq, jawrnan-anr maqmr khmq-eu jeq mr-eu taef-aer maqloq ni, Miqyaer-aq, aqyawf-euq Aqda ma laer aer-eu lafkhoer, Miqyaer hawr-eu aqyawf tiqkawv ma laer aer gar durler-euq mae. Khoeruqtaf, ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq pyeuf-eu Aqda khawf, ngaq-euq garkawv sarkir kamq-eu mae. Aqyawf-euq dawq-anr nawmaf maqgaq haw-aer, aqyawf-euq myavpyawq-anr nawmaf maqmawr haw-aq. Aqyawf nae bi oe-euq ghaq-anr nawmaf maqjan-eu mirnae, nawmaf aqyawf-euq dawq-anr nuima lafkhoer maqjeqhmq taq-a. Jarlif lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq-anr povmawr nya taef-a laer nawmaf noeq-awr Jarlif gui-eu mae. Nawmaf gui-eu Jarlif khoer-euq lafkhoer ngaq-euq garkawv aertaq-euq mae. Aerkhawf, marmar ni ghae-eu daef-eu jeq-anr zani, ngar jawrgar nawmaf maqlar mawf-a. Tsawrhaqzaq nae bi jaceuq-eu jeq-anr ngar povluf-eu maqngeur. Aerkhawf, nawmaf aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu ngar siqnya-awr, nawmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu nuima maqanr-eu ngar siqnya ma. Ngaq Da-euq baoq pi-awr, aqyawf-euq danzar ngar oe-euq ma. Aerkhawf, nawmaf ngaq-anr maq hageuf-a. Yawqha-euq baoq pi-awr, yawqha-euq ghaq taef-aer ngaeqle tmr le-euq ghaq jawr nar, nawmaf hageuf taef-a. Nawmaf tiq ghaq tirghaq jaceuq naeqlaf-eu jeq-anr geufmawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawf tiq ghaq taef-aer Miqyaer pyeuf-eu ghaq nae bi jaceuq ni nawmaf maqdaef-a. Khoermirnae, nawmaf ngaq-anr aqjox-aer jannya nmr. Ngar-aq, nawmaf-euq yawlaeq ngaq Da-anr jamaeq ler-eu ghaq mae laer taqnoeq. Nawmaf noeqtmq-awr nuima huiqtaq-euq Morseq-aq, nawmaf-euq yawlaeq ngaq Da-anr jamaeq ler taef-a. Nawmaf Morseq-anr aqdir jan lawnmr-aq, ngaq-anr khawf jan taef-a. Aqjeq mirnae aernar-aq, aqyawf ngaq-euq garkawv bof-eu mae. Aerkhawf, aqyawf nae boftaq-euq garkawv-anr nawmaf maqjan-eu ghaq, ngaq-euq dawq-anr nawmaf aqjox-aer par jan nmr. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Kalizaq armur tiq mur-euq bisiq bigaq-eu garkawv leqdiq-oq lafkhoer dzawr-eu dawq ngaq-euq nuima-anr zawlar-eu nya. Aer-eu khoer-aq, nawr Kalizaq uqduq tanq-eu zanrsanrkhof garkawv yagaq-euq mirnae, uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr nawr nuima maqanr ni pyeuf-ir-euq law maqsiq. Euq tawr, nawr zanqler-eu teu maqsiq. Yeqsur ghae uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-anr nuima maqanr-aq, aqyawf-aq, cawqcawq taf-eu pawdzer nuima anr duidui-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aqdui-anr maeq-eu mae. Paraer tsaf ghae-eu khoer-aq, nawmaf-euq uqduq tanqnymr garkawv yawqjeq navluf nawr maqmawf ler-eu paq. Aerkhawf, ngamaf-aq, aqdir aqmar ngeur-eu cawqcawq taf-eu jeq bifnya-eu ma. Khoernar, ngamaf Miqyaer-anr gaqnya ni, aqdui tiq ghaq tirghaq gaqnya ni laejae luf-eu ma. Nawq-anr jir dawqdae gha lar-awq laer kur-euq ma. Kalizaq armur heumur Yeqsur hawr-eu uqduq tanq-eu yanrsanrkhof garkawv ardzaeq aer dzeur-euq maqsiq. Aqjeq mirnae aernar, Yaqkov sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 27 lafkhoer, aqdir aqmar ngeur-eu uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-aq, aqcawq-anr loq-eu jeq caw mrnaeq-eu jeq mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, khoerngae zir-euq uqduq tanq-eu yawsanr-euq maeqnan caw tae-euq tsawrhaq deuq naeq-aer nuinoeq beugar-eu mae. Aqyawf aer-eu, Paqliqsaer deuq-aq, arhu-euq zanrsanrkhof hawr-eu zanr tawqtaq-euq maeqnan caw tae-eu mae. Miqyaer-anr gaq-eu jeq-euq maeqnan caw tae-eu maqngeur-a. Lafnyir paw hawngae, yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr dur khawf, lafkhoer paw hawngae, hawmuiq duidui-eu awq-aq tanqkhof lof-aer yawbuf anr gar durni, aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer jaqmyawf myawf-eu jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq taef-aer anr-eu mae. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer Miqyaer-anr gaq-eu maqanr-a. Yeqsur aqyawfmaf naeq-aer cawqcawq taf mawf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf aqyawf jawrgar maqlar mawf-a. Uqduq tanq-eu yawsanrkhof-anr nuima anr-eu laer aer-eu ghaq, yawsanrkhof taqtaq-euq maeqnan caw tae-awr, aqcawq hawngae yawsanrkhof maeqnan caw tae-awr mrluf-eu tsawrhaq-anr dur-eu jeq-anr aer-eu mae. Kakhof-eu ghaq naeq-aer cawqcawq taf-eu garkawv-anr aermawf-eu maqngeur-a. Yeqsur khoerlof-aer ghae gar nuima maqanr-a. Miqyaer naeq-aer yawmuiq paq-aer cawqcawq taf mawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr, iqbax pyaeqnaeq-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nae ma laer aqyawf aerluf-eu mae. Ngeur-eu uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-aq, Kali nae bifnaeq laf-eu ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ngeur-eu uqduq tanq-eu zanrsanrkhof-aq, shaqzanq naf-eu nuima deuq-anr ghoer-eu gaq-eu bimawr-eu gharduq mae. Heu-aq, Yeqsur taef-aer nuikhanr bishir nya-eu yawqghaq navluf noeqtmq luf-eu jeq mae. Tiqjawr jeq maqgaq hawr jeq, tiqjawr jeq maqmawr hawr jeq, mirtsaq khoertav pyeuflar luf nga. Cawqdeuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq laeqhmq taq ghaq maqlor. Tiqnan ni shawqshir-eu maqsiq-a. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq. Nawq-eu daefzir noeqtmq kar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan sair tiqnan luf-ir saer-ir-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan sair tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur oekar yamq dawqpae paelar nga. yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr. Heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf, Miqyaer-euq dawq iq mae. Nuima lafkhoer nae Yeqsur-anr hageuf ghaq ma laq? Nawq-eu daefzir noeqtmq khar za ma lor. Yawpaw yawdaef murjur jur caer jeq ya jeq-awr daefluf-eu daefzir Yeqsur-anr nae yawr. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byanlar luf, Yeqsur-euq kalizaq dawqpae paelar nga. Yawkawr-aer noeqpar-awr nae daef yawr, heumir khoertav jav-eu jeq dawqtawv byov jir khawf. Tiqnan shar-aer tiqnan luf-ir saer-eu jeq myaqlar luf, nargawr yawshuif deuq myaqlar nga. Aqjeq laer nawr sharnoeq le, heumir khoertav jav-eu jeq-aq maqzif-a. Tiqnan shar-aer tiqnan Miqyaer nae aertaq byan